Ambai sini sar sono tini o sadi kathar musamane bisingtei tipra idol grand finale sengi rizaka tai Finally, chalo season 2. Jeng tei be kotor amount by chini resana irono jeng support khaine hini chini 1 somung tongu. 1 koti phang mano 2 koti phang mano batei chai amount koto phano ngui mano. Hani bangu chini je ta contestant tongnai rok je oro jaga opportunity mawai thangnai rono bu ang poinai ni musugu oro tini sengwai thangphano. Kraiwai thangphano. Buskangni bangai preparation na badi. Tei bu jarat tipra idol nai tongnai kamiam sayo tei bu gurung tongkho oro sok pheya borok no ang koinai ni musu tini no oro ni program ni bisingtei niro bu haini ready tongni khali ni bagai sengchini resanai musuinai chini music artist bo hairono sengtei bu promote khaini ni thang tongu chini TTAADC tini chung oro 3 jona borok no chimichi seng select khaimanai chini judges rok select khainai pia batawan chudi je oro chini naho probu chini naho nai rong naho tabo rohoi ro probu oro ni judges rong rohoi ro nai bor ni bukha busuk tong thoyang nai chini bukha busuk tong thoyang nai je chungni ro no rohona ni musuya joto ne gurungma mangni nini first round ni chimi sei phaiwe 40 jona ni chimi nini 16 10 oma hai phainai ro joto ne gurungma mangni chudu borok ni sijai yang mani performance khaime yang mani borok no phurnai kurui borok no guide khainai kurui hani bangsi borok om hai oi tong nge chung chesta khainai TTAADC ni bisingtei borok no phainai chalote bu kaham ke je resani musunai bo haino sung support khaiwi tei bu kaham khainai ni bagai je tini manai rok no sekangno ang hambai janogu je first manai rok no tei bu je krai thangnai borok no bu hamjangmai ya pharu nerok tamon chubi bobishot ni bahike chung career chnanai bono wan chubi ang haini hai chani musu ma hai platform go chung biro no jaga ro khamane nerok wan chubi chini TTAADC nerok no sara tripura o chini roi ro khanero ni mukhang no der mas ni age ke busini no chung chini roi ro kha je baksa borok rok sabu je oro jaga idol ngui timang nai hanai gabangma YouTube ro Facebook ro chung comment no borok no bu sani musu amo hai kaisa jaga o opportunity ma hamane nijini career no tei bukusu karona ni bagai lama ngui thangkha ikang bechi saya ni rok joto no nai chengjak chini tipra idol contestant rok ni performance naine ni bagai hani bagai ang asuk salia joto na hamjamai ya pharu hai ni hai khulumkha